Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga law. Ya dai ni, Karai Kasang a mai kaja ai chyeju a marang e, anhte bai hkrum tsup lu lu re rai nga ai. Karai Kasang gaw ya dai ni anhte a hkrung lam hta ram mai kaja ai. Ya anhte shakawn mat wa sai. Shakawn mat wa ai lam ni hta mung, anhte sumsing mungdan a namchyim hpe hkam sha lu na re ngu hpe kam ai. Hpa majaw i nga yang, dai Madu Yesu Hkristu a wudang lam a namchyim hpe nang ngai kaja wa hkam sha lu rai yang, kaja wa lu la sai rai yang, chyeju n dum ai n lu nga, chyeju n shakawn ai n lu nga, dai Madu hpe n shagrau ai n lu nga lu. Dai hta grau kaba lam hpe, ya dai na de anhte rau sha jawm n-gun la ga. Jahkring mi Madu a lata hta ap nawng ga. Madu e, Chyoi pra Wenyi e, Madu hpe shara jaw ai. Madu oi awn rit. Madu sha shadang sha n-gup n-gau, shinglet shingnau, bawnu, myit chye myit chyang nyan mahkra hta, Chyoi pra Wenyi nang shung nna, na a tengman ai lam, mungga hpe jahkawn jahkran, shaleng jahtoi shatu ya rit law. Langai hkrai asak hkrung lam hta Madu a galaw da yang ngut sai hpe, dan dang leng leng chye na nna, myit du myit dik let Madu hpe shagrau sha-a lu u ga. Anhte hkam la mayu ga ai. Na a muk hpe, asak muk hpe, langai hkrai hpe Madu jaw sha rit. Ahkying aten lamang yawng hkra hpe Yesu masang chyeju shakawn let rau sha hkam la na ga law. Amen. Rai yang gaw, dai na de daw lata da ai ga baw gaw, ga shaka hte seng ai masha ni, hpa baw ni re aw, ga shaka hte seng ai masha ni re. Yesu Hkristu a galaw da ya sai lam ni, galaw ngut da ya sai lam ni, naw galaw ya na lam ni, naw shabyin na lam ni, asak hkrung lam hta galaw da ya ngut sai nga ai zawn, galaw ya nga ding yang re lam mung nga ai zawn, matut na naw galaw ya na ni yawng hkra a daju gaw, shi ga shaka tawn da ai ni a ntsa hta galoi mung shabyin ya taw ai. Haleluya! Kaba la ai. Ga shaka. Re. Chyum mungga langai mi hpe anhte jawm n-gun la yu ga. Hebre laika daw kaba 12 daw kaji 20 kaw na, 21 re. Rai yang, shawng kaw na ngai tsun ya na, ngai nu wa ni hpang kaw na, anhte hkan hti let rau sha n-gun la ga. Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 20 kaw na 21 du hkra re. Anhte a Madu Yesu Hkristu ngu ai sagu hpung ni a sagu wa kaba hpe, htani htana a shaka asai hte si ai ni kaw na bai woi wa ai, ngwipyaw ai a npawt, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e, shi a man e sharawng awng ai lam anhte hta shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra, kaja ai amu bungli shagu hta nanhte hpe jahkum shatsup myit ga. Yesu Hkristu gaw htani htana prat dingsa hpung shingkang anga nga u ga law. Amen. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu anhte a matu galaw da ya ngut ai hpe kamsham ai hte lu la na, shi hta ga shaka tawn da ai ni, shi hte rau ndai asai hta htani htana ga shaka tawn da sai ni lu na akyu ara, ya lu da sai akyu ara, bai lu la na akyu ara, grai kaba ai. Anhte shakawn ai mung dai lam gaw shakawn ai rai nga. Rai yang, anhte gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu ngu ai sagu hpung wa, sagu rem kaba hpe htani htana ga shaka asai hte, ga shaka asai hte, si ai ni kaw na da anhte hpe bai woi wa ai ngwipyaw ai lam a npawt, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e, shi a man hta sharawng awng ai lam hpe shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra, kaja ai amu shagu hta anhte hpe woi jahkum tsup la myit ga, ngu na, Yesu Hkristu gaw htani htana prat dingsa a nga u ga. ngu na tsun ai. Rai yang gaw, ndai hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw ga shaka hte bungli galaw ai Karai Kasang re. Kalang bai tsun na, Karai Kasang gaw ga shaka hte bungli galaw ai Karai Kasang re. Rai yang gaw, shi galaw da ya sai hpe ga shaka hte. Rai yang gaw, ndai lam hpe gara nna hkyen lajang ya a ta, ngu yang, Eden sun kaw nna, shi a yaw shatai asak hpun na asi hpe sha nna, htani htana hkrung lu na matu yaw shada rai timung, htani htana hkrung ai asi hpe gaw n sha, kaja de n kaja ai Satan wa ningmu jahpaw ai rai nga, Satan wa a ga hpe madat nna, kaja de n kaja ai asi hpe sa sha kau nna, Satan a kashu kasha ni tai mat wa, Satan hte seng mat wa, Satan hte hkam hkam da ni tai mat wa, Satan hte anhte gaw ga shaka tawn da ni tai mat wa. Dai majaw, kadai hte seng a ta ngu, Satan hte seng mat wa, dan re shinggyim masha ni. Rai yang gaw, ndai gaw yu ai shaloi, dai shaloi kaw na shi anhte hpe lani mi na nhtoi hta anhte hpe hkye la na re, ngu ai hpe, daw kaba 3 kaw nan anhte mu lu sai. Num amyu hte na amyu hpe majan shabyin na re. Shi gaw na lahtin hpe a chye ya na ra ai. Rai timung, dai num ngai shalat wa ai wa gaw na baw hpe ap rep na awng dang kau na re ai. Dai gaw anhte hpe hpa baw ga shaka jaw da ai, ga sadi jaw da ai. Lani mi hta si du hpe awng padang dip nna, asak hkrung ai sumdam ningnan hte poi wa na re, ngu nna shi tsun dan lu re. Dai hpe Chyum laika ting yawng hpe yu ai shaloi, dai hpe hkrang shapraw sa mat. Noa ban prat hta du wa shaloi, dai shaloi ga shaka jaw ai. Dai shaloi mung, Ningpawt Ninghpang daw kaba 6 daw kaji 18 kaw du wa shaloi, nang hte, oh, sorry, nang hte chyawm gaw, nye a ga shaka ngai tawn da na we ai. Nang hte na a shadang sha ni mung, na a madu jan hte na a nnam ni mung, dai sanghpaw li hta nang hte rau shang na rai myit dai. Dai gaw, nang hte chyawm gaw, nang hte chyawm gaw, nang hte na nta masha ni chyawm gaw, ngu tsun yu gaw, kaga mungkan masha ni hte n bung ai nan nu wa ni chyawm gaw, Noa nang chyawm gaw, chyawm gaw ngu ai gaw, kaga ni n nga sai nang hkrai sha nga ai ngu ga re. Jinghpaw ga si gaw, hte sha nga ma, chyeju hte sha nga yang gaw, kaga n lawm sai. Hpa baw simai hte sha nga, nawhpu hte sha nga yang gaw, kaga simai naw lawm ai i ngu san na lam n nga ai. Nang hte chyawm gaw, nang hte na nta masha ni chyawm gaw, dai hpe tsun ai. Chyawm gaw, ngu sai gaw nang kaga n nga hpe tsun ai. Dai ten hta mungkan shinggyim masha ni yawng hkra gaw yubak hta, Sodom hte Gomora zawn rai na nga pra mat wa ten, matsat shabat rai na asak hkrung mat wa sai ten, Yehowa Karai Kasang kadai re ngu ai hpan garai hpe n mu wa sai shinggyim masha ni kadai n nga mat wa sai ten hta, Yehowa she Noa kaw sa nna ga shaka sa tawn da ai, tsawra nu wa ni. Anhte shi hpe hkan tam la n re law, shi anhte hpe hkan tam la law. Eden sun gaw mara galaw nna Adam yan Ewa gaw le makoi taw nga 390 kaw e. Adam e, nang gaw kanang rai nga n ta? Yubak mara galaw mat rai sai shinggyim masha gaw galoi mung Karai Kasang hpe tam na ngu n nga. Karai Kasang she sa nna shinggyim masha hpe tam na, hkrit taw ai. Hkum hkrit mi, hkum hkrit, dai shaloi gaw tsun. Karai Kasang gaw dai aten kaw na shut ai bungli hpe galaw ya re. Dai aten kaw na tsang hte tsang bai hkrat mat wa shaloi, 6 kaw bai matu wa shaloi, shinggyim masha ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga masha n nga mat wa sai. Ni hte ni Karai Kasang hte hkam mat wa sai. Hpang jahtum e Karai Kasang gaw kalang mi bai Noa kaw sa nna, Noa e, nang hte na nta masha ni kaw ngai ga shaka nta na ta, dai gaw, ngai seng wa ma, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang kaw sa nna, Karai Kasang e, anhte hpe hkye la rit, kaja wa nang kam na ga a law nga ga shaka sa tawn da n re. Yehowa Karai Kasang she anhte kaw sa nna ga shaka sa tawn da law, tsawra nu wa ni. Dai shi a tsawra myit re. Shi a tsawra myit re law. Shi a gade ram kaba a tsawra myit. Shi she sa tam la taw nga. Matsat shabat shi a man hta asak hkrung ai, matsat shabat asak hkrung mat sai shinggyim masha, shi she tam la. Bai nna, Luka laika daw kaba 19 kaw du wa shaloi mung, daw kaji 10 kaw du wa shaloi, Zahke hpe dai hkup dai hpe tsun ai. Masha Kasha gaw da, dai man mat ai ni hpe hkan dap nna hkye hkrang la na matu sa re. Dai yu, kadai sha tam, Yehowa Karai Kasang sha, nang hpe tam na re, tsawra nu wa ni, ngai hpe tam na re. Yehowa Karai Kasang sha Noa hpe ga shaka sa tawn la ai. Shi sumsing lamu hte ginding aga yawng hpe hpan da wa mahtang she, shi mahtang she sa ai le. Shinggyim masha ni grai anhte ndai hpa baw ngu na kaga mungdan kaw grai yu kaba ai, htaw grai mying kaba ai, dam mada kaba ni, nang kaw grai nang hpe ngai, na nta masha ni yawng hpe ngai lit la ya na, dai galaw ya na law ngu yang, Damra Trump wa anhte kaw sa nga yang, nang kabu na re. Ya dai hta n-ga sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da ai wa gaw, nang hpe ga shaka sa jaw ai. Shi a ga shaka. Tsawra ai nu wa ni, shi a tsawra myit hpe jawm hkam sha yu ga, shi a galaw amu hpe ma yu yu ga. Noa hpe mung shi sha sa galaw ai. Abraham hpe mung kadai sha bai sa shaga ta ngu yang mung, Karai Kasang sha re, tsawra nu wa ni. Ura kaw she nga ai, kawa hte hpara ni she galaw dut sha na, shi hte shi sut masa lam hkrak taw nga ai, nyam taw nga ai. Matsan shayan re na hkrum taw nna n re ai. Shi hte shi lu sut lu su ai, shi hte shi nga mu nga mai ai dinghku kaw na re ai. Sut masa galaw sha taw shara kaw na, Yehowa Karai Kasang Abraham hpe sa nna, "Gai law, nang mung nye amyu tai rit, ngai mung na amyu tai na nngai law. Dai majaw nye a ga shaka hpe nang madat u, ngai jaw na de, nga chyu hte lagat jahku lui ai mung de sa wa su. Nang hpe amyu kaba shatai na, ngai nang hpe ga shaka tawn da na." Ga shaka, Yehowa Karai Kasang gaw ga shaka tawn da ai. Abraham maga na mung dai sha e yin la na, mai sa, Madu e, mai sa kam ai, Karai a ga shaka hpe kam la na yin la ai, kamsham ai hte yin la ai, dai kaw hkan nang hkan sa hte, dai Yehowa mauhpa ga shaka chyeju gaw Abraham kaw hkam la lu ai n re ni, tsawra ai nu wa ni? Noa kaw mung dai zawn sha re. Shi a ga shaka hpe hkam la mai sa. Dai ten hta sanghpaw galaw u, ngu yang, mana she shadu ai gaw, marang mung kalang mi mung n htu yu ga ai. Dai daw kaba 6 kaw hti yu yang mu ai. Dai majaw, hka kaba tung wa na re nga kadai n kam ai, tsawra ai nu wa ni. Sanghpaw galaw ngu yang le, panglai kaw galaw baw she re gaw, ya na hku nga yang gaw, tabawa maja hku nga baw na rai na nga. Shadawn shadang lai na Karai Kasang gaw bungli galaw ai. Mauhpa, mauhpa. Kam na zawn nga, rai timung, Noa gaw kam ai hte, galaw ai shaloi, ngai nye ga madat u, dai ndai hpang mi na 17, 21 ndai hpang lawu de bai hti yu shaloi, dai dusat dumyeng ni hpe mung nang yi hte la, yi hte la nang bang na, dai sanghpaw kaw bang lu na rai ndai. Shi a mungga ga hte maren Noa hkan galaw shaloi, Noa hta ga shaka tawn ai ga sadi gaw, ya dai ni mungkan masha ni, dai ni du hkra agrin nga n rai ni? Shi sha hkan tam ai. Ya ndai Abraham hpe mung shi sha tam ai. Bai nna Abraham kaw na bai shaka hkrat wa ai gaw, kadai du hkra wa rai nga, Noa kaw na ndai Abraham ni kaw na, Abraham, Isak, Yaku ni kaw na, kadai Mawshe ni kaw nan kaw de, Yawshu ni kaw nan kaw bai ga shaka la yu mat wa, la yu mat wa, la yu mat wa, ga shaka la mat wa. Htawra ga shaka dingsa daw de gaw yu ai shaloi, marai langai mi hte bai ga shaka bai tawn dat. Dai hpang na ni hpe kalang bai ga shaka tawn dat. Abraham hpe ga shaka tawn ai, kasha Isak hpe ga shaka tawn ai. Dai kaw na Lawt dik ai kaw na langai hpe bai lata la, Yaku hpe bai lata la. Yaku kaw na le tsang hte tsang ga shaka agrin, ga shaka agrin nga. Gade majaw i nga, kaji kawa ni a ga shaka hta bai shangang shakang mat wa, shakang shakang mat, shakang shakang mat wa ai lam gaw, gara kaw du hkra re ta, ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu kaw du hkra re ai. Ga shaka dingsa hta gaw, kalang bai shaka, kalang bai sa, chup bai chup, kalang bai, kalang bai, bai matut, dik htum mat mat re. Rai timung, ya Madu Yesu Hkristu anhte hpe ga shaka la gaw, laning mi n re, shata mi n re, shaning 100 ning sha n ga ai, Madu Yesu Hkristu a ga shaka da ai gaw, shi a asak asai hte ga shaka da ai. Htani htana re, haleluya! Dai Madu hpe tap na shagrau ga, tsawra nu wa ni. Htani htana re law, tsawra nu wa ni. Htani htana ga shaka. Dai gaw gara kaw tawn da ta? Asai kaw re. Asai asak kaw re. Dai Yesu Hkristu a asak asai hta nang ngai ga shaka tawn da sai. Dai ga shaka kata kaw nang rawng sai i, dai anhte myit yu na matu re. N rawng yang gaw, ndai ga sadi ni langai ma na matu n lawm ai. Si ai kaw na hkrung ai lam ni n lawm ai. Dai Madu Yesu Hkristu galaw ya ai dai htani htana ga shaka. Ya dai ni dinghta ga na ga shaka shawng shu ga. Ga shaka dingsa na gaw yayi re, jahkring na bai matut, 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 matut re. Yesu Hkristu galaw ya ga shaka gaw htani htana. Ya dai ni mungkan ga na ga shaka ni nga, pe yu rai nga. Langai hte ga shaka ngai ngu ai gaw, langai hte langai ya lapran gaw sakse tawn na galaw ai magam bung ni. Lama ma sut masa galaw na nga yang, wang dut mari na nga yang, lama ma mungdan de seng ai hpe nang hte ngai ga shaka tawn da ga, na a mungdan hte ngai nye a mungdan hte ga shaka tawn da ga, ndai hku ngu nna ga shaka tawn da ga. Anhte ya du hkra kajai taw Pinlung moi ga shaka tawn da, ga shaka hpe ya du hkra hkan taw. Dai pyi naw gaw, mungkan ga na ga shaka ni gaw, tinang a matu akyu amyat lu na matu ga shaka ni tawn da hkat ai. Dai ga shaka ni, maren ngai hte ngai lapran gaw ga shaka. Rai yang e, Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe hpa ma myit mada na ni, shi hku na sa na anhte hpe sa ga shaka sa tawn da ai. Tsawra ai nu wa ni, gade kaba ai Karai Kasang a mauhpa aga hpe tsawra myit. Dai majaw, dai ga shaka a makam hta nang kam na hkyang ai. Madu Yesu Hkristu yawng ngai galaw da ya sai. Wudang ntsa hta na a matu ngai si hkam sai. Wudang ntsa hta na a matu ngai dagam dala hkrum sai. Na a matu ngai zingri zingnyet hkrum ya sai. Na a matu ngai yawn hkyen hkrum ya sai. Na a matu ngai jam jau hkrum ya sai. Nang htani htana si na Satan hte naw pawng nga ai ten kaw na ngai galaw da ya sai. Ngai hpe kam u, ngai ga shaka tawn da ai. Nang hpe ga shaka tawn da, ngai hpe sha kam u law. Ngai hpe kam jang, nang ndai ndai ni lu la na, hpa baw lu la na, dai ga shaka na asak asai hte Yesu galaw da ai hpe nang kam yang, hpa baw na, si ai kaw na, si ai yubak kaw na htani htana asak hkrung ai de pawt ai wa lu na. Haleluya. Dai ga shaka hta lawm ai lam ni re. Hpa baw naw nga ta, si ai kaw na asak hkrung ai lam de, dagam dala kaw na chyeju de, htani htana ngarai kaw na htani htana sumsing lam de, htani htana Satan a kasha kaw na Karai Kasang a kasha tai wa lu. Dai gaw, ndai ga shaka gaw lawm ai lam. Karai Kasang hte, ndai ga shaka gaw Karai Kasang hte ngai hte jinghku tai mat ai. Jinghku n re ai Abraham hpe jinghku sa shatai nna, jinghku sa shatai la ai. Ya anhte mung, tsasam hte re. Rai timung, shi a ga shaka hta hpa n re seng wam wa mung, shi a asak asai hta ga shaka grin nga lu majaw, dai ni asak pawk sha taw rai nga ai. Haleluya! Dai hta pawk sha taw ni re. Shi a ga shaka re ai. Shi hte dinghku masha tai mat ai. Shi hte ngai kawa kasha rai mat ai. Shi hte ngai jinghku rai mat ai, mi gaw hpyen re. Hpyen re ya jinghku rai mat ai. Karai Kasang hte ngai gaw lahkawng rai tim, langai sha rai mat wa. Dai gaw, hpa baw rai, mi gaw kaga ga re, wenyi gaw kaga ga re. Rai tim, Madu Yesu Hkristu e tinang hkye hkrang la Madu majing ngu na, hkap la kamsham na, na a kata hta chyoi pra ai wenyi jaw ya ai. Karai gaw anhte kata kaw, nye kata kaw rawng wa ai. Rai yang gaw, mi kaga ga rai taw nga Karai Kasang gaw, Karai Kasang hte ngai hte gaw langai sha rai mat ai. Haleluya. Dai gaw hpa baw a marang e, dai ga shaka a marang e, yaw tsaw ai. Ga shaka sai hta, nang ga shaka dai kaw lawm sai kun? Dai re law. Nang pawk sha na matu gaw dai kata kaw re law. Dai n nga yang gaw, dai ga shaka hta nang n lawm ai rai yang gaw, nang numshu mut hkra mi Hkristan tai yang tai na re. Rai timung, ndai ga Yesu galaw da ya ga shaka langai mi ma nang hte n seng ai. Nang nawku jawng sa na re ai, nang alu bang na re ai, nang shakut na re ai. Rai tim, ga shaka gaw nang lawm sai kun? Kam nna kaja wa lawm ai kun? Ga shaka n lawm yang gaw, n seng ai yaw, nang gade mi shakut, ngai n chye nngai, ngu ai gaw lawm na rai. Dai majaw, ga shaka gaw lawm na grai hkyak. Dai majaw, Karai Kasang hte ngai hte langai sha byin mat, Karai Kasang hte ngai seng mat ai. Mi gaw Satan wa hte seng ai kaw na, Karai Kasang sha hte ngai seng mat ai. Ngai mung shi hte seng ai zawn, shi mung ngai hte seng mat sai. Haleluya. Langai sha ngu ai lachyum re. Yehowa Karai Kasang hte ngai hte langai sha rai mat ai lachyum re. Law law n rai mat sai. Dai majaw, kyu hpyi myit, kyu hpyi tim di anhte gaw, sumsing lamu na Wa Karai Kasang e, grai tsan ai zawn zawn nga hpyi ai ni naw, ngai hte rau re. Wa e, nang hkam sha chye ai zawn, ngai chye hkam sha chye hkra sharin ya rit law, ngu tsun dat yang, grai tsan ai zawn zawn n nga lu. Ya jang ngai hte rau shaga taw nga zawn ngai hkam sha. Dai gaw shi hte ngai rau re ai, langai sha re ai lachyum re. Shi hkam sha ai zawn ngai chye hkam sha wa. Ngai hkam sha ai lam ma shi jahpring tsup ya. Ngai ra ai lam ma, shi ra ai lam ma ngai galaw ya. Shi ra ai masha yawng mayawng hkye hkrang la lam kaw du nna, tengman ai lam ma chye chyang lam hpe shi ra ai Yehowa Karai Kasang ra ai nga zawn, shi ra ai zawn ngai mung ra wa. Dinghta mungkan ga hta yak ai hkak ai lam lapran hta, ru yak tsin yam ni ten hta, kadai hkye la na ngu yang, shi ngai hte seng ai wa re ai majaw, shi hkye la taw nga ai. Amen. Shi lam woi taw nga ai, shi lit la taw nga ai, hpa majaw, ngai gaw shi hte seng ai wa re ai majaw. Dai re tsawra nu wa ni, ngai gaw shi hte seng mat ai majaw, shi a bungli, nye a bungli rai mat wa. Shi a bungli mung, nye a bungli, nye a bungli mung, shi a bungli rai mat. Yehowa Karai Kasang hte langai sha ngu n chyu. Shi hte ga shaka tawn da lam. Ngai mung shi a matu asak hkrung ai zawn, shi mung nye a matu hkrung ai. Shi a hpung shingkang matu ngai tam jang, shi mung ngai ra lam hpe shi jahpring tsup ya na. Dai sha re. Dai gaw Karai Kasang hte anhte langai sha re nga lachyum. Dai majaw, Galati laika daw kaba 4 kaw e, 3 daw de 20 jan kaw na, 28 kaw na 30 jan du hkra hti yu shaloi, Hagara ndai Abraham hpe ga shaka tsun tawn da ai. I nang amyu kaba shatai na nga, sai pru jang zawn shalaw jahtam na nga tsun ai. Asak kaba sai. Rai timung, kasha gaw n lu, lu mai baw mung n rai, Sara mung sak kaba sang, gara hku maudung num she rai, gara hku n mai byin ai. Shinggyim sha bawnu mi chye mi chyang hte sawn kau nna, Karai Kasang gaw nyan jaw da she re ai gaw, nga na re, nga na she madu jan gaw, shi a mayam jan Hagara hpe shang yup shangun nna, lu wa kasha gaw Ishmaela lu wa. Yaw ten du jang gaw, Abraham e, ngai nang hpe jaw na ga shaka kasha gaw, Hagara kaw na n re yaw, na a nshang hkrat, na a madu jan, na a numdung num, na dai gaw, numdung num, ga shaka tawn da ai num kaw na, dai gaw na re ai, Isak hte ning rang shangai na re ai, dai wa ta she nye a ga shaka hpe shagrin na re. Dai gaw, dai majaw anhte mung da, anhte gaw da, anhte mung da, dai Hagara a kasha ni n rai sai. Anhte gaw numdung num a kasha ni rai nga ga ai law. Ga shaka hte seng ai kashu kasha ni re majaw, ya dai ni Abraham kaw na ga shaka da ai, hkye hkrang la ai mahkrun a chyeju gaw ya dai ni anhte hkam sha lu ai n re i? Dai gaw, wa matut mat sai. Ningnan ai Israel masha tai mat wa sai. Ningnan ai Israel, Abraham a amyu wa tai mat ai le. Abraham a ga shaka gaw ngai hte wa seng mat ai le. Hpa majaw Yesu Hkristu galaw ya hta ngai wa kam dat ai majaw, dai gaw ngai gaw wa lawm mat ai. Pawng dat na sha ra lu, tsawra nu wa ni. Dai hpe shinggyim sha ni grai kam na byi grai yak ai law. Dai ram pawk sha baw hpe wa nau pawk sha mai baw re nang n kam sha mai. Hpa majaw nau n galaw majaw i? Gai, hkungran poi shaga dat ai, hpik tsa jaw dat ai. Dai gaw, lu gaw, matsing, sa ai ni hpe ja joi mi jaw, joi mi jaw dat nga re. Hti nyeng kau mi gaw, dai gaw, mai byin ai baw n rai na re, ngu nna nsa ni nga na re. Dai gaw, mau na gaw, dai gaw, myu myu hku n tsawm n dum yu ai ni nga na re. Tsawm hti yu, ndai gaw mau hpa wa re law, ngu nna kaja wa nang kam jang gaw, n mai byin ai hpe nang kam jang gaw, nang dai hkungran poi shang jang gaw, nang lu la na re. Dai hku rai nga, kam ai ni lu la ai, pawk sha ai gaw. Ya dai ni, shi a ga shaka chyeju hta re, anhte mung dai ga shaka a kashu kasha ni re. Dai majaw dai ga shaka hte woi wa sai masha ni hpe Karai Kasang shi gaw lit la ai. Hpa majaw, Abraham kaw na ga sadi da na sai majaw. Dai majaw Israela ni Karai Kasang a ga grai madat timung, Karai Kasang ga hpe grai lale mat wa ai, Karai Kasang yaw shada lam hpe n chye na, ga shaka, Karai Kasang hte ga shaka da hpe n chye na, yaw shada lam hpe n chye na na, sharang mi hte anga mat wa wa le. Dai majaw Karai Kasang gaw na nanhte hpe le, Egutu mung kaw na nan shalawt wa sai, da, Tara Jahprang laika daw ba 29 gaw, daw kaji 24 kaw na 29 gaw du hkra yu ai shaloi, le, Egutu mung kaw na nanhte hpe sagu kasha asak ai hte nanhte hpe shalawt wa sai. Dai Karai Kasang hpe hpa na malap kau nna, dai Karai Kasang a ga shaka hpe malap kau nna, hpa majaw garai shaje hpe hpa majaw bai naw hkawm nga myit ta? Kaga hpara ni hpe bai naw ayai hkawm mat wa. Karai Kasang a ga shaka hpe n chye na, Karai Kasang a chyeju jaw ya hpe n chye na, Israela amyu sha. Dai majaw, ndai ga shaka ntsa hpe yu hti yu shaloi, ndai Israela masha ni a maka n kap ai lam hkrai hkrai re. Hosea kaw bai yu ga nga yang mung, daw kaji 1 kaw na ndai daw kaba 3 yam du hkra, katun sha re i, dai kaw yu ai shaloi, hpa baw mu lu a ta ngu, Hosea hpe Karai Kasang ga shaga hpang ai hte, grai da, lik nga ma hte hpawn re ai, Goma ngu ai shawa num hpe sa la su, shawa num hpe sa la su. Shi gaw sinsan seng seng chyoi chyoi pra pra re wa shi re gaw, myihtoi wa grai sinsan seng seng chyoi pra wa hpe, kaning re na me dai shawa num hpe sa la u nga ta? Re ai. Nanhte gaw ngai zawn re san seng chyoi pra ai Karai Kasang hpe nan kam da da nna, nanhte gaw kaga hpara shaje ni hpe hkan naw hkan ku ai, hkan kam hkawm ai, Baala hpara ni hpe hkan naw ku ai ni rai nga myit dai. Rai timung, Abraham, Isak, Yaku ni hpe jaw da ai ga sadi nga ai majaw, nanhte zawn zawn shawa num hte bung ai ni hpe ngai naw tsawra na. Haleluya. N kaja timung, nang kaja na, n kaja na n re law. Ga shaka chyeju hta nang grin nga lu re. Ngai grin nga lu re, tsawra nu wa ni. Karai Kasang a tsawra myit hpe nang hkam sha yu. Shanhte hpe dai Goma hpe la shangun nna, shanhte hpe madun ya ai. N chye na na re, Hosea n chye na. Bai woi nga sai le, Goma bai woi nga ma lu, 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 bai htak hkawm mat wa sai law. Yehowa Karai Kasang hpe kaning di na ta? Matut na sa u. Matut na bai sa u da, matut na sa nna, shi hpe da, dai kaga la ni hte nga taw ai gaw, sa nna gade hte hkungran la gade ma sai, ngu hpe, dai jaw ra ai mukyaw ni, dai jaw ra gumhpraw ni jaw na bai mari la u. Hosea bai sa, daw kaba 3 kaw hti yu shaloi dai hpe mu lu na ra. Dai shaloi yu ai shaloi, hpa mung tsun ai ta ngu shaloi, ngai gaw nang hte rau nga na, nang mung ngai hte rau nga let, ngai mung nang hte prat dingsa nga na nngai law, nang hte prat dingsa htak mat wa wa re hpe bai hkan kayin dun la shangun let, Karai Kasang gaw nanhte Israela amyu sha ni, ngai gade ram tsawra myit madun tim, sharang mi de bai anga mat wa wa, kaga hpara chye hpe bai nawku ku mat re ndai. Nanhte dan re timung, nanhte a kaji kawa Abraham, Isak, Yaku ni hpe jaw da ai ga sadi, ga shaka hta ngai grin nga nngai re majaw gaw, nanhte kaning rai tim, n rai timung, ngai nanhte hpe naw tsawra nga na, prat dingsa naw tsawra nga na, dai gaw Karai Kasang a tsawra myit re. Dai hte maren tsawra nu wa ni e, ya dai ni, nang ngai hpe Yesu Hkristu a asak asai hte nang mari la sai, mari la hkrum sai nga yang, nang gaw ga shaka nnan hte seng ai, ga shaka hte seng ai masha nang rai mat wa sai. Dai ga shaka masha nang rai mat wa jang, na a kaja n kaja ngu gaw n re sai. Nang myit su ai n su ai ngu gaw n re ai. Yesu Hkristu a chyoi pra asai asak hta e, ga shaka tawn da majaw, nang hpe kaning rai tim tsawra taw re. Haleluya. Dai Madu a ningsang a nga u ga, ta hpawk dum re Karai Kasang hpe shagrau ga. Nang hpe tsawra taw ngu gaw, nang nau grai kaja na hkum shadu, nang grai myit su na hkum shadu, nang grai ram na hkum shadu, Karai Kasang a mungga hpe grai lu madat na hkum shadu tam. Ga shaka a marang e nang hpe tsawra taw re. Haleluya. Ga shaka a marang e nang hkam sha taw re. Ya Israela amyu sha ni, shanhte Karai Kasang ga ya mung madat ai, Yesu hpe ya du hkra pyi n kam ai. Ya du hkra na htat ai, ya du hkra nan baw ja du ja re, rai tim, ga shaka hta shangang da ai, ga shaka hte jahtum na re. Karai Kasang a ga shaka gaw 35 ginding aga lai ma tim, nye a ga n lai ai. Amen. Tsawra nu wa ni, ya dai ni anhte asak hkrung lam hta, ga shaka, dai Madu a ga shaka hta nang ngai kaja wa hkrung sai kun? Dai nan chyawm myit yu ga. Nang dai ga shaka a kata kaw nang rawng mat jang, ga shaka hte seng ai chyeju nang kaw lu la wa ai shaloi, lani hte lani lit la na ra ai. Shi mung nye a masha, ngai mung shi a masha tai mat wa shaloi, dinghta mungkan ga hta rai tim shi lit la nga ai. Dinghta mungkan ga na pru mat wa tim shi sha lit la nga ai. Dai majaw, kamsham ai ni a matu, Yesu Hkristu hte ga shaka, asai hta ga shaka tawn da sai ni a matu gaw, si tim hkrung timung, haleluya sha re. Amen. Shakawn na lam hkrai sha re. Dai majaw, ndai hpe myit yu ai shaloi, mahkawn ngai hpe ka byin ai. Ya hpang na bat hkan shakawn, ya ngai gaw paling hkawn dan na. Dai majaw, ngai hpe shagrin sai, dai Madu ngai hpe shagrin sai, ngu ai. Mahkawn re ai, hpang jahtum madat na, hpungdim ga, ngu ai. Ngai ga nhpu sha, na asak hta hkrung nga, Madu Yesu e, nang chyawm gaw chyaloi n hkoi na, Karai a Kasha rai. Wudang hta si hkam yang, nye matu hkungga dai. Sak hkrung ai wenyi nye a kraw hta nang bang yang, hkrung ai wenyi masha ngai tai. Sumsing a ga hpe tsawra myit kaba, chyeju htap mi hte htap mi ngai hkam la lu hkra, Madu a sak jaw ai chyeju ga shaka sai hta, ngai hpe shagrin la ya. Sumsing a ga hpe tsawra myit kaba, chyeju htap mi hte htap mi ngai hkam la lu hkra, Madu a sak jaw ai ga shaka sai hta, ngai hpe shagrin la ya. Amen. Dai a ga hpe tsawra myit gaw, anhte hpe chyeju htap mi hte htap mi hte woi nung wa nna, anhte hpe Yesu Hkristu a ga shaka asai hte sha anhte hpe htani htana shagrin la sai law. Dai Madu a mying ningsang htani htana a nga u ga.